Nou bilten nouvel pour sa Mardi le 28 Fevriye, nou demar avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, Departman Lanplwa e Departman Limigrasyon i donn zot reaksyon konsernan ka sa 10 travayer etranze ki ti pas dan nouvel lo SBC yer swar. Zot in fer sa dan en konferans lapres konzwent bomaten. Serten lekol segonder Leta e prive atraver pei in ganny zot reprezantan Lasanble Lazenes apre premye zour eleksyon ki'n komanse dan bann lekol atraver pei. Lakour Siprenm in apremidi ekout bann rezon pour e kont ki lapolis i kontinyen detenir propriyete sa koup Valabhji Mont Blanc e pou donn larepons le 6 mwa prosen. Touzour dan nouvel, Departman Komers in lans en sistenm pour ede elimin lobstak dan komers Sesel, sa i an kolaborasyon avek International Trade Centre ki baze Lanmerik. Monsenyer Thomas Griesa, nouvo anbasader Vatikan pour Sesel, in prezant son dokiman akreditasyon State House bomaten. Bonswar, nou aprezan al lo bann detay. Departman Lanplwa e Departman Imigrasyon i dir ki zot ti okouran sa ka kot sa 10 travayer etranze ki ti pas dan nouvel lo SBC yer swar. Ozordi bomaten, sa de departman in fer en konferans lapres konzwent pour donn zot reaksyon lo la e osi donn leksplikasyon lo kwa ki zot departman respektif pe fer ziska prezan pour kapab rod en solisyon pour ki sa bann travayer i kapab ganny en rekour. Sa bann travayer in anmenn zot ka kot Lanplwa depi Zanvye. Lo kote Minister Lanplwa, nou ti ganny en rapor le 9 Zanvye par 10 travayer ki travay kot en lakonpannyen Unicorn Metal Limited, ki en lakonpannyen ki'n ganny kontra avek LWMA pour process e export bann scrap metals. So sa 10 travayer ti annan en Etiopyen, trwa Endyen ek sis Bangladeshi. So letan zot ti raport kot lofis, zot ti pe fer konplent ki zot pa'n ganny peye pour 3 a 4 mwan, zot ti napa manze, lakomodasyon ki zot ti pe reste ladan pa ti an bonn kondisyon, e zot ti napa fasilite transpor. So, deki nou'n resevwar sa rapor, nou'n konmans fer le neseser pour nou ganny kontak avek zot anplwayer. E dapre travayer, lenformasyon ki zot ti'n donn nou lo zot anplwayer, i ti pour zot ti en Seselwa avek en Bangladeshi ki pe reste Sesel. Me selman letan nou'n vwar bann dokiman kot Rezistrar, nou'n vwar pour dir sa de dimoun ki direkter lakonpanyi, i de Endyen e zot pa ti dan pei pandan sa moman. So, nou'n inisye kontak par email kot le 26 Zanvye, nou ti anvoy zot en let kot nou ti donn zot direktiv pour zot submit serten dokiman ki enkli laprev konmkwa zot in pey sa bann travayer. E anplwayer ti reponn nou kot i ti enform nou ki i napa okenn dokiman dan son posesyon akoz i sa Seselwa ki ti annan tou bann dokiman, e in osi enform nou serten difikilte ki i pe rankontre pour li kapab retourn Sesel akoz in ganny threaten par sa de endividi. E i ti osi konfirm avek nou ki i annan en transfer ki in fer. Sa transfer ti ganny fer le 24 Zanvye, kot sa Bangladeshi ki partner ansanm avek sa Seselwa pour en lavaler 57 000 roupi, 768 roupi 33 sou. E dan sa larzan ki i ti'n gannyen, 14 000 roupi ti ganny peye avek sa Etiopyen pour go toward son saler, 9 000 roupi ti ganny peye pour rent lakaz, e 34 000 roupi 500 ti ganny peye avek Labour Union, ki zot 2 semenn apre ki sa ka ti'n vin a nou latansyon, nou ti ganny enformen ki zot ki pou pe reprezant sa bann travayer. E kontak ki nou ti fer avek Labour Union, i ti enform nou ki sa 34 500 ki zot in resevwar, in ganny divize evenly avek sa nef travayer ki pa ti ankor ganny okenn peyman. Me selman nou napa okenn laprev konbyen sak travayer in gannyen. Departman Imigrasyon pa ti form par envestigasyon inisyal ki ti ganny fer lo sa case. Akoz? Akoz konplent sa bann travayer etranze ti konsernan zot saler. Ler nou ti verifye zot GOP, tou permi i an ord. Nou annan la on file aktyelman pour demontre tou permi sa bann etranze i an ord. E se pour sa rezon ki inisyalman Imigrasyon pa ti dan sa investigation li. Me selman, sa bann travayer ti raporte kot Imigrasyon. Premyerman, zot ti vini le 10 Fevriye 2023, e sa zot ti an konpanyi en travayer Linyon. Sa travayer Linyon ti vin vwar nou seksyon investigation, enforcement, pour enform nou seksyon pour dir sa bann travayer i pe al kot lanplwa, zot pe al lodge en grievance akoz zot pa'n ganny peye. Sa rapor ti ganny pran par seksyon enforcement, kot zot ti transfer sa lenformasyon osi pareyman avek en zofisye kot Departman Lanplwa dan Labour Regulations. Le 20 Fevriye, sa bann travayer ti vin ankor kot imigrasyon, zot ti vin dan lobby. Sa moman zot pa ti avek sa manm Labour, zot ti vin zot tousel pour vin ankor, pour vin dir, pour dir zot pa pe ganny, zot napa manze, zot napa larzan. Si nou imigrasyon, nou kapab donn zot permisyon pour zot al travay an deor avek lezot lakonpannyen. Byensir, imigrasyon ti dir zot, be non, zot pa pou kapab, akoz zot annan permi ki valid avek sa anplwayer. E si zot anvi ki zot in fini met grievance kot lanplwa, then zot pou bezwen esper sa prosedir grievance, e ladan si lanplwa i kapab deside pour transfer zot avek en lot anplwayer, le moman ki zot permi ava fini, then i pou ok. Me selman sa prosedir pou bezwen konmans kot lanplwa, akoz transfer, se lanplwayer, se lanplwa ki fer. Ok? Le 21 Fevriye, ver 11 er, section enforcement, nou supervisor section enforcement ti ganny kontak avek CID. CID kot lapolis ti demann imigrasyon pour asiste zot dan en investigation ki zot pe fer lo de dimoun spesifikman ki an relasyon avek sa lakonpannyen, ki aparaman sa bann travayer pe dir in pran larzan avek zot, pe extort larzan avek zot. E la ki section enforcement ti form par dan sa investigation lo sa de endividi ki aparaman zot pe fer sa extortion avek sa bann travayer. E sa bout ki imigrasyon in involve dan sa case spesifikman. Nou pou annan plis detay lo sa konferans lapres dan nou progranm News Extra ki pou pase tanto 9 er lo SBC 2. Prezidan Linyon Travayer Sesel, SLU, Ralph Volcere, in konfirmen ki in resevwar sa 34,500 roupi ki in partaz egalman avek sa nef travayer etranze ki pa ti ankor ganny peye. I dir ki i ti fer sa devan en zofisye lanplwa. Msye Volcere i dir ki depi Zanvye, sa group travayer ti vin kot son linyon pour met zot konplent devan e depi Zanvye menm, in met sa ka devan Departman Lanplwa. Bann travayer, annefe, zot in vin la kot nou depi, si ou kapab dir, middle of January. Ok, zot in vini, zot in eksplik nou zot problenm. Apre, nou'n pran zot case, nou'n fer formalite. Akoz lalwa i dir pour nou kapab reprezant zot, lezot manm. Nou ranpli zot bann form, parey ou war, tousala bann membership form. Nou'n fer zot vin manm, ok, menm si zot ti napa larzan pour pey nou, nou 150 roupi registration, ok, nou'n fer zot vin manm, nou'n ranpli zot bann grievance. Nou'n fer zot bann grievance la, zot la, ok. Nou'n al depoz kot lanplwa. Lanplwa, dan 4 semenn, zot in asiz lo la. Toulezour, zot donn nou en leskiz akoz zot pa kapab anrezistre sa grievance. E la, apre ki SBC in pas sa lensidan konman en news item yer swar, nou'n ganny lenformasyon sorti lanplwa bomaten ki la case pe al ganny anrezistre. Be ti bezwen SBC pour vin enterfer ladan pour fer case ganny anrezistre? Zot ti'n devret anrezistre sa case depi lontan, e la nou ti pou lwen dan sa demars pour nou kapab ganny lazistis pour sa bann travayer. Me mon konpran, anplwayer ki pa isi Sesel ti anvoy en sonm larzan kot, mon pa konnen si ti pase atraver Minister Lanplwa pour sa, e Minister Lanplwa in reisi konmkwa ki'n donn nou en sonm larzan. Ki sa sonm larzan? Minister Lanplwa ti vini son zofisye isi, ti anmenn 34,500 roupi. Ok? E dan sa bann travayer, ti annan ki ti'n deza, en Etiopyen ki ti'n deza ganny en sonm larzan, alor li i pa'n ganny larzan ladan li. Nou'n pran sa 34 500 roupi, nou'n partaze la dan prezans Lanplwa e dan prezans reprezantasyon sa lakonpannyen avek nef sa bann travayer, zot in ganny 3800 roupi sakenn. 3800 roupi pour konbyen mwan travay ki zot in travay san ki zot in ganny peye? Be an tou le ka, sa pa ti vreman en soz sa, en lapey travay. I ti si ou le kontribisyon, menm allowance manze ki zot entitled, zot pa ti pe gannyen. E lefe ki zot ti napa nanryen, nou ti lev sa larzan, nou ti partaz li e nou ti donn sakenn 3800. E i pa ni reprezant ni menm en mwan lapey travayer. Akoz minimum salary i bokou plis ki 3800. Mannyer mon konpran, zot in dir mwan ki zot elektrisite ti'n koupe, ki SLU in peye pour zot. Nou, nou'n fer an sort ki nou'n donn zot en kantite lasistans. Nou, nou en linyon ki mizer nou. Me selman ler nou war imen dan sa sitiasyon, zot napa manze, zot pa konnen ki zot pou fer, nou'n fer zot ganny asiste. Enn de dimoun ki mon konnen, mon'n call, zot neighbour laba kot zot reste, en madanm ki mon konn li byen, mon'n call li, in asiste zot avek serten manze, serten keksoz. Zot elektrisite in ganny koupe, e nou, nou'n peye. Linyon, nou'n pey sa pour zot, fer sir zot ganny zot elektrisite rekonekte. Nou santi ki nou bezwen fer sa pour zot, pour ed zot annan en lavi, si ou le, creature comfort, pa zis abandonn zot akoz zot etranze dan nou pei. Lasanble Nasyonal pou reouver le 10 mwan prosen e pour premye fwa, seremoni louvertir pou prezide par Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne. Speaker pou diriz en laprosesyon seremonyal pou komemor komansman travay Lasanble pour 2023. Menm zour, 5 er apremidi, Prezidan Wavel Ramkalawan pou delivre son mesaz lo Leta Lanasyon. Tou le de seremoni pou an direk lo televizyon SBC 1 e lo Radio Sesel. Sis lekol segonder in ganny zot reprezantan ki pou form par Lasanble Lazenes sa lannen e eleksyon pou elekte bann reprezantan in komanse ozordi dan serten lekol segonder Leta e prive atraver pei. Eleksyon ki'n komanse dan sis lekol segonder pou fer dan lezot lekol ziska le 14 Mars. Etidyan pou premye fwa kapab vot pour en reprezantan ki zot menm zot in swazir pou reprezant zot, tandi ki oparavan ti pe ganny swazir par responsab bann lekol zot menm. Zis etidyan 14 a 17 an ki kalifye pou partisip dan sa prosesis. Eleksyon pou osi fer pli tar pour bann etidyan dan bann sant profesyonnel. Nou ti pas kot lekol segonder Rivière Anglaise ver 8 er edmi bomaten. Sa lekol ti annan anviron 400 etidyan ki ti'n anrezistre e kalifye pour vote. Those are the tick that are clear. You put 16, 17. An tou, sis lekol segonder atraver pei, enkli Leta e prive, in ganny zot reprezantan pour form par Lasanble Lazenes sa lannen. Sa bann lekol kot eleksyon in deroule ozordi i Beau Vallon, Belonie, Plaisance, La Digue, Independent e lekol segonder Rivière Anglaise. Nou tras en pe parkour sa eleksyon ki ti komanse kot sa lekol depi 8 er edmi bomaten. E wi, avek mwan i en kandida, Gracie Esparon, sorti dan laklas S5, ki li i en kandida e in pare pour li pran sa responsabilite si in gannyen. Mon trwa size ki mwan mon ti pran dan Lasanble Lazenes i bullying, e suggestion box avek, vi ki dan lalwa lekol i annan bann keksoz ki parey ou sipoze kit ou seve en oter, ki annan bann pti garson ki zot pa pe pran kont avek sa, zot pou demann tel kestyon, eski nou aprann ek nou seve? E mwan konman en kandida, si mon ganny elekte, mon pou pare pour mon koz pour zot dan Lasanble e menm mon fer zot, mon fer kler e eklersi ki i annan keksoz konman mwan en etidyan mon pa pou kapab sanze pour zot akoz i deza dan lalwa lekol. Eski ou krwar ou'n byen fer ou kanpanny? Wi, mon konfidan dan mon lekor, mon konpran ase byen, mon ti ganny bann kestyon osi, manrmay in vini, in apros mwan, in dir mwan, mon ti mars ek mon diary pour dir si i annan okenn keksoz ki mwan dan mon bann lide, mon bann size ki mwan mon mete ki zot war i pa konvenab, i manke, parey nou bezwen plis ban dan lekol, nou bezwen plis ansenyan, zot vini, zot donn mwan, mon met dan mon diary, si mon ganny elekte, mon koz lo la, si mon pa gannyen, sa etidyan ki gannyen koz lo la. E ankor avek mwan, kot lekol segonder Rivière Anglaise, i Mathias Valentin. Mathias i osi en kandida. E alors, Mathias pou dir nou en pti pe preparasyon ki'n fer pour sa eleksyon. Letan mon ti konmans fer mon kanpanny, mon ti'n pas dan tou laklas isi kot La Rivière Anglaise. Mon koz en pe avek bann marmay, konmsi konpran zot sitiasyon en pe. Mon swete ki nou tou nou ganny konpran konmada, as long as ki nou konmsi korpore, nou tou, nou init ansanm, nou kapab fer en pe sanzman pour lavenir, pour sa lekol. E mwan, mon pa tro, konmsi mon napa konfidans, be konfidans pa ase o ki mon pou gannyen, be as long as ki mon partisipe, as long as bann etidyan i tann mon lavwa, sa ki konte. Sa ti lanbyans ki bann kandida ti ladan bomaten ler nou ti pas kot lekol segonder Rivière Anglaise. Latmosfer ti egzakteman parey eleksyon nasyonal. Preparasyon e deroulman egzakteman parey. Pour premye fwa, en tel eleksyon lo sa lanpler i organize pour swazir manm Lasanble Lazenes SNYA depi ki sa Lasanble i egziste. Greasy i donn nou son reaksyon apre son laviktwar dan sa eleksyon. Premye keksoz, mon vreman kontan. Mon le remersye tou mon bann etidyan, mon bann koleg, espesyalman mon S5, ki'n vot pour mwan, ki'n donn mwan sa sipor. Pa ankor fini, mon pe al travay for pour zot, pour bann ki'n deside vot pour mwan. Menm si bann ki pa'n vot pour mwan, zot form parti lekol English River, mon pare pour mon koz pour zot. Mon pou ed nenport ki dimoun ki demann mwan okenn led dan mon distrik, an deor lekol, dan lekol, mon pare pour mon ed zot. Resaman ti annan enformasyon lo fason ki bann zenn pou fer kanpanny dan zot bann lekol respektif. Depite direktris lekol segonder Rivière Anglaise, Mary-Ann Payet, i dir tou mezir in ganny pran pour asire ki sa eleksyon i deroul byen. Bann kandida ti annan 20, zot bezwen ganny 25 sipor. So, ti annan zot 25 kandida, zot in ranpli zot form parey nenport ki eleksyon. E zot in fer zot kanpanny, sa ki'n met posters, sa ki'n al dan assembly, sa ki'n al dan laklas, zot, nenport ki fason zot in kapab, zot in fer zot kanpanny. E zot pe pran li vreman serye. Me zot in promet pour pran pwen bann zanfan, pour anmenn devan, e pour travay pour bann zanfan. Sa ki zot in promet zanfan. Espere sa ki zot dir, zot ava akonpli. E lo son kote, zofisye relasyon piblik kot Komiser Britanik, Josette Larue, i dir i satisfe avek deroulman premye zour eleksyon dan bann lekol kot in pase. We are really proud to be supporting this venture. 3 weeks ago, we had a campaign workshop, and we could see that each of the students were really excited and really keen to be part of this process. And from what we've seen today, it's been really organized. Each school seems to have everything in order, and we're happy to see that all the work that we've put into this process has been realized. Eleksyon pour bann zenn dan sant profesyonnel anba 18 an pou fer pli tar. Sa ka petisyon konsernan 10yenm lamannman dan Konstitisyon, kot ziz pou ekout en mosyon sorti kot bann petisyoner, i retourn ankour le 21 mwan prosen e le 4 son mwan swivan i pou konmans ekout son ka prensipal. 10yenm lamannman i donn pouvwar larme pour travay avek lapolis e petisyon pe demande ki sa i pa kont Konstitisyon. Komisyon Drwa Imen, Lasosyasyon Avoka e Biro Ombudsman pe demande ki bann ziz i sorti dan sa zafer akoz zidisyer in ede pour drafte sa 10yenm lamannman, alor zot pa pe ekspekte en zizman ki zis. Si lapolis pou kontinyen detenir propriyete sa koup Valabhji Mont Blanc an antye, zis en parti oubyen sa lord detansyon pou nepli annan, i desizyon ki Lakour Siprenm pou donnen le 6 mwan prosen. Sa zafer detansyon propriyete i tonm dan sa ka zarm e prevansyon terorizm. Apremidi ankour in annan largiman pour e kont demann lapolis pour kontinyen detenir sa propriyete. Larepiblik, reprezante par Biro Attorney Zeneral, pe mentenir ki sa landrwa in ganny servi pour fer en lofans anba Lalwa Prevansyon Terorizm akoz en gran kantite zarm ti ganny dekouver laba. E menm si zarm ti ganny dekouver zis dan lakaz prensipal, i annan lezot lenfrastriktir otour sa batiman. Parmi son plizyer pwen ki'n prezante, dezyenm akize dan sa zafer, Laura Valabhji, ti repete ki anba lalwa, se sa landrwa kot zarm in ganny dekouver ki size en detansyon lapolis, pa lezot propriyete otour, tel ki en apartman, veikil e lezot byen personnel. I azoute ki Lakour Siprem ti'n deza dir ki en ziz i kapab renouvle sa lord detansyon pour ankor 60 zour, ziska ki sa propriyete i ganny prodwi an kour, e i dir ki prosekisyon in deza prodwi en kopi plan soubasman lakaz prensipal. In osi dir ki prosekisyon in tronp Lakour letan zot ti fer sa laplikasyon an Zen 2022, kot zot ti donn lenpresyon ki lo sa propriyete B39, ki 6067 met kare, ti annan zis en batiman, e se pour sa rezon ki Lakour in met en lord lo propriyete antye. Komisyon Drwa Imen in byen akeyir desizyon gouvernman pour plas bann diferan konvansyon drwa imen anba responsabilite bann minister, departman e lazans konserne. I dir ki sa linisyativ i aprezan fer ki Komisyon Drwa Imen i ava aprezan kapab sirvey lenplimantasyon e konformite avek sa bann diferan konvansyon drwa imen dan en fason pli efektiv. Komisyon Drwa Imen i osi akeyir desizyon pour met an plas en komite ki pou prodwi rapor lo sa bann diferan konvansyon drwa imen. In dir ki sa i a fer ki Sesel i ava dan en pli bon pozisyon pour konpletman onor son bann lobligasyon anver sa bann konvansyon an se ki konsern rapor. Departman Komers in lans en sistenm pour ede elimin lobstak dan komers Sesel. Sa in fer dan en seremoni kot lotel Eden Bleu ozordi. Departman Komers in travay an kolaborasyon avek International Trade Centre, ITC, ki baze New Jersey, Lanmerik, pour fer ki Sesel i kapab konmans servi zot sit web, tradeobstacles.org. An servan sa sit web, Departman Komers pou idantifye e adres lobstak dan komers ki biznes Seselwa i fer fas avek, enkli okenn baryer ki fer li difisil pour pti e mwayenn biznes kapab reste konpetitiv lo marse enternasyonal. Biznes ki anrezistre pour sa servis pou kapab raport lo defi ki zot fer fas avek lo sa platform nimerik oubyen lo zot aplikasyon telefonn. Sa rapor pou direkteman alert lotorite responsab avek sa problenm e zot pou kapab pran mezir neseser pour rezoud sa baryer. Se pour fer prosedir en pe pli fasil pour bann operater ekonomik, akoz napa en tel mekanizm an se moman. Nou bezwen resevwar sa lobstak, anvoy kot lotorite respektif. Apre sa lotorite i bezwen anvoy feedback through us. So nou bezwen prezan met sa lenformasyon piblik. So nou pe ekspekte apepre 2 semenn, pa plis. I pou facilitate komers, increase transparency. Apre i pou osi make information available for traders. So zot pou kapab servi sa platform pour konnen en pe ki mannyer lekonomi pe performe, ki mannyer lezot operater dan menm servis ki ou anvi provide pe performe, ki lobstak ki zot pe rankontre. So i pou fer prosedir en pe pli fasil. Apre i pou osi digitalize the system. Ozordi dernyen zour ki Vye Por Baie Ste Anne Praslin i deservi piblik. Apartir demen, dimoun ki pe vwayaz par bato pou pran bato kot nouvo por Hero dan sant Baie Ste Anne. I ekspekte ki apartir demen pou nepli annan problenm konzesyon. Pour bann viziter ki pe vwayaz par bato e pe fer lannwit Praslin, ozordi i dernyen zour ki zot pas atraver Vye Por Baie Ste Anne Praslin. Apartir demen, lasose Hero pou ouver son laport avek piblik. I annan plizyer operater transpor ki vin kot vye lasose Baie Ste Anne pour swa anmas oubyen depoz bann dimoun ki vin lasose. Bis i vir lanmenm e i fer ki landrwa i ankonbre. Bann drayver taksi ki nou'n koz avek i byen kontan pour bouze demen. Pour mwan, i parey letan pour sorti dan vye lakaz, dan lakaz nef, nou a gete ki anmennen, si tou keksoz, parey bann parking, i en pe parey, ou war la kot vye lasose, i annan en pe kolta avan ki lapousyer, konmsi i annan kliyan pe vini, ki taksi pou al park dan lapousyer, nou pa konnen egzakteman, ti met fer en brief avek bann drayver taksi, tou bann dimoun konnen ki bor nou pou ete, ki bor nou pa pou ete, ki si par egzanp nou kontan al dan 6 er bomaten, pour nou konnen ki bor ki nou pou stasyonnen, premye taksi, dezyenm taksi, ti merit annan en briefing avan. Selman nou bezwen adapte nou, akoz zonm ki adapte ek lavi, lavi pa kapab adapte. Si en nouvo keksoz, en nouvo konmansman, nou a pran li byen, nou a dir mersi touzour pour en nouvo, at least en nouvo lasose, apre bann lezot faz, kekfwa i a vin apre, i ava amelyore. Ki nou ti a kontan keksoz i aranze parey bann drayver taksi, ki mannyer nou ti pe travay, nou demann kekfwa en pti amelyorasyon kot nou transpor i ganny park, sekirite osi pour nou menm, ki mannyer nou ganny nou kliyan, konmsi bann dimoun ki napa nanryen pour fer avek transfer, pa zis touris, nenport dimoun ki sorti lo bato, i pa pe ganny akse avek sa bann zafer transfer, akoz sa i sipoze pour nou, drayver taksi. Si keksoz i sanz koumsa, i a bon pour nou. Apre fasilite, toilet, kot i vann en manze, kan en ler touris i vini boner, pe esper bato, zot napa landrwa ale, ou konpran mwan? Si tou sa la i la, i oke. Sa i, nou a pou dir en sanzman ki pou benefisye tou bann dimoun Praslin, bann ki pe travel through tou La Digue, nenport. Zofisye lyezon pour Praslin, Vincent Cedras, i dir tou keksoz i sipoze pas byen demen kot nouvo Por Ero, pou annan landrwa kot dimoun pou kapab aste manze e tou operater transpor pou annan en lespas pour zot. Demen, letan bann transpor pou antre, pou annan ase sekirite pour kapab gid bann transpor pour premye zour, gid bann transpor ki zot pe ale, DMC i annan son bout kot i pou ale, taksi i annan son bout kot i pou ale, car hire i annan son bout kot i pou ale, e lasose parey remarke sa enn ki la la. I annan zis en landrwa antre, zis en landrwa sorti. Prezan letan bato i vini, apre i annan en pti lasose, tou keksoz i bypass lanmenm par en sel landrwa. Be laba i diferan, laba lasose i ase gran, pou annan en sel landrwa sorti, son landrwa antre pou en lot fason, e pou annan plis kontrol. Anba laba pou annan plis kontrol, i pli gran, dimoun pa pou demas sa gran distans pour sorti anba laba pour vin pran transpor, e kontrol pou annan, mon zot pou vwar i annan diferans, pou annan gran diferans. I annan dimoun ki pe dir, depi o konmansman, depi zour ki ti ouver, akoz ki nou'n fer en gro louvertir, selman i pa ankor vin operasyonnel, nou bezwen esper de trwa semenn. Toultan i annan bann lezot pti keksoz ki vin avek, par egzanp, proze koumsa, i annan bann lezot pti keksoz ankor ki vin avek. Be selman sa louvertir in ganny fer, be selman apre nou zis asize, fini sort out bann lezot pti keksoz ki vin avek, zis pour nou kapab fer li ouver li, ouver li premye. Vye Por Baie Ste Anne pou ganny servi par gard lakot. Sanzman klima e fleo drog i parmi pwen korperasyon ki Monsenyer Grisa in diskit lo la avek Prezidan Wavel Ramkalawan bomaten apre ki in prezant son dokiman akreditasyon. I ti apre vizit Vis Prezidan Ahmed Afif. Monsenyer Grisa ti ne an Poznan, an Polonny, le 16 Oktob. An Me 1995, i ti ganny ordonnen pour vin Larsevek Dyosez Poznan. An Zilyet 2001, i ti antre dan servis diplomatik kot in travay plizyer landrwa, tel ki Larisi, Lenn, Meksik e Izrael. E an Septanm lannen pase, Lepap Franswa ti swazir li pour vin nouvo anbasader apostolik Madagaskar e rezyon Losean Endyen. E se le 9 Fevriye sa lannen ki Lepap Franswa in apwent li konman nouvo anbasader apostolik pour Sesel. Monsenyer Thomas Grisa, ki annan 52 an, i ranplas Monsenyer Paolo Gualtieri e i pou baze Antananarivo, Madagaskar. Son akreditasyon bomaten i reprezant konmansman son misyon diplomatik pour Sesel. One of them is essentially climate change. As you know, the Holy See and the Pope Francis personally is very much involved in this topic. He has written the encyclical letter Laudato Si', in which he explained the importance of our reaction to the climate change, always putting in the center the human person. And the president also agreed that we have to cooperate together in order to prevent the deformation of the island, which is a threat to its very existence. We talked about the deformation of the society, especially because of the drug problem. And of course, I assured His Excellency that the Catholic Church is here to cooperate in this field with its also experience and expertise. Of course, the Church cannot do it by itself. It must be a common work with all the institutions of the state, police involved, of course. Ruth Barbet e Juliette Zelim dan sapit 4, e Ernie Mathiot e Tony Joubert dan sapit 7, i de parmi bann sapit ki annan dan premye edisyon liv Koze Koze. Sa liv ki artis e chairman Fondasyon Lar Sesel, Georges Camille, e Shirley Yu, en ekriven Sinwan, in travay lo la, i lo bann diferan konversasyon avek 18 artis, kot sak sapit, de artis ki pli pre avek kanmarad i fer konversasyon lo kwa ki'n pous zot pour vin sa ki zot ete ozordi. Bomaten, zot ti prezant premye edisyon liv Koze Koze avek Prezidan Ramkalawan kot State House. Se an 2020 ki ekriven Sinwan Shirley Yu ti vin avek sa proze fer en liv lo bann diferan artis Seselwa. E bann artis ti ganny sans pour partisipe atraver bann lapel ki ti fer lo bann diferan platform. E kriter se ti pour rod en artis ki en pe pli aze, ki annan en zoli zistwar pour rakonte ou menm dir bann ki'n fini etabli. Sa bann artis i dan bann diferan form lar, sa i lanmizik, ladans, poenm, larsitektir e literatir. E dan sa liv Koze Koze, kot i annan 18 artis, kot sak sapit, de artis ki pli pre avek kanmarad, i fer konversasyon enformel pour koz lo bann diferan fakter ki'n enfliyans zot pour vin en artis. There are a lot of stories that even now, especially young people, can use as a reference, because a lot of people say, okay, being artist is hard, being full-time artist is even harder. Then there are people who is successful. Then why not? We look at their successful story and be inspired. And because a lot of people, when they're talking about their hardship, you can't imagine how many things they have gone through to make it who they are today. I think it's a very educational book to talk about Seychellois being proud as a cultural advocate or a person who works in the cultural sector. Shirley i osi dir nou akoz in swazir pour fer sa proze Sesel. I came to Seychelles 7 years ago. One thing I found is very interesting about Seychelles is everyone knows everyone, because it's such a small community. And for me, I just can't believe that such a small community where people know everyone, where we can do something interesting and fun and we are being proud of as a Seychellois. So I was like, okay, maybe in another country, there's no way you can pick two artists that they know each other and talk about it. But here, I can. And it's better. Instead of a stranger say, talk to me about your story, you guys pair yourself up, find the friends that you have for a long time, and enjoy those times that you're being artists when you're a little kid, and talk about it. So that's why I think that this project, when you have Koze Koze, the conversation between two artist friends, can only apply to Seychelles. Artis e chairman Fondasyon Lar Sesel, Georges Camille, in osi partisip dan sa liv. I osi azout lo mesaz ki zot in anvi fer sorti dan sa liv. Ou konnen, Sesel, i enportan ki nou met bokou focus lo bann dokimantasyon. Kree bann dokiman konmsi pour kapab dokimant parkour artistik nou bann artis. E atraver sa liv, nou ekspekte bann dimoun konn en pe plis sa bann artis. Ou konnen, akoz bann artis ki ladan, i annan mwan, i annan Jean-Marc, Ralph, i annan en kantite bann dimoun ki popiler, ki dimoun i konn zot deza. Me kekfwa zot zistwar, akoz zot antre dan zot, zot deside pour vin en artis. Ki bann defi ki zot in fer fas, ki zot lopinyon fran, personnel ki zot anvi, akoz pa tou dan interview ki ou annan lokazyon pour vreman koz parey zot in koze dan sa liv. Kwa? E sanmenm sa ki mon le dimoun vwar. Apre, i annan bann portre osi tou, akoz sa legzersis osi tou, nou dokimant zot, ti bann portre. De fason ki nou pe kree en archiv lo sa parkour sa bann artis. E menm pandan nou ti pe fer sa proze, ti annan en artis ki ladan, ki'n kit nou osi tou. E son konversasyon ki'n fer avek nou, pour neseserman reponn, ki piblik pa ti pou neseserman konnen son zistwar en pe an plis ki sa ki i met devan ler i fer bann interview oubyen ler i prezant son lekor avek piblik. Bomaten, zot ti prezant premye edisyon sa liv avek Prezidan Wavel Ramkalawan. Se Fon Kiltir Lar Nasyonal ki'n finans sa proze ansanm avek detrwa lorganizasyon dan sekter prive e detrwa volonter. Sa liv Koze Koze i annan 500 kopi kot 100 pou al pour bann sponsor. I osi pour bann endividi ki ti a kontan konn en pti pe listwar lo Sesel. Zedi prosen pou annan en seremoni pour lans sa liv kot Mize Listwar Nasyonal e i ekspekte an vant kot Kaz Zanana e Pagoda a en sonm 325 roupi. Sef Egzekitif CEPS, Alvin Laurence, in lans en lapel avek dimoun pour profite zwenn zot MNA la ki Lasanble Nasyonal i ankor dan recess pour diskit lo bann keksoz ki pe afekte zot avan ki Lasanble Nasyonal i konmanse byento. Msye Lawrence in dir ki CEPS i swete ki sa lannen repons bann manm lo ladres Leta Lanasyon Prezidan i mwen politize, me plito reflekte bezwen zot distrik. Sa ti enn parmi bann pwen ki ti adrese pandan premye konferans lapres pour premye kar sa lannen, ki ti osi koensid avek lansman lasemenn NGO yer. Ler en MNA in ganny elekte pour en distrik, i reprezant tou dimoun. Nou bezwen bliy en pe politik pour nou kapab anmenn bann bon kontribisyon dan nou kominote. E se la avek li ki ou bezwen dir li ou bann pwen, menm bann keksoz ki ou war pe mars mal, akoz en MNA, menm si i sorti dan parti mazoriter, i son devwar pour atir latansyon gouvernman lo bann keksoz ki pe mars mal dan pei. E i son devwar pour kontinyen donn sipor pour tou sa ki pe mars byen, osi byen ki bann MNA lopozisyon. Alor nou, sosyete sivil, nou pe anvoy sa mesaz byen for kot bann politisyen, byensir bann MNA, me pli for ankor kot bann sitwayen, akoz zot bezwen fer sir ki zot bann reprezantan i accountable pour sa manda ki zot in gannyen. E nou pe swete ki sa diskour SONA li menm, e larepons i pa vin en diskour kot nou pe pous pour nou parti politik. Nou pe demann zot pour met zabitan, pour met sitwayen lo focus, zot ki devret vin priyorite. E pandan sa letan ki Lasanble napa sitting, nou apresye ki i annan serten distrik, i annan bann mouvman, bann aktivite zot pe fer, bokou pli entans, me i osi sa moman konsiltasyon. E la i pa en rezon pour dir napa letan pour fer konsiltasyon, i pa en rezon pour dir i annan restriksyon COVID. Bann MNA ek zot bann zabitan i bezwen ganny sans konsilte akoz zot bann reprezantan lepep. Mersi pour ou ki'n swiv bilten, pas en sware agreab. Bonswar.